kwezi kw'indwi mu 2022 turiko turagenda ahantu bita kuri ile Pétrie, ni kwizinga ryitwa Pétrie. Turagiye kwifatikanya n'abandi. Murakoze rero, ubu ni Donavina umugore wanje, hanyuma hariho na Eri ingo na Eri nguyu na Eri nguyu turajanye. Uriko arafata amafoto nawe ninde ingenda mubereke. Uriko arafata amafoto nguyu ni bagwa Jonavana Iva ari kumwe na nabo rero. Ubu turiko turagenda rero kuri ile Pétrie canke kwizinga ryitwa Pétrie. Urabona umugore wanje yambaye impuzu yanditseko Burundi gihugu c'amata n'ubuki. Ni impuzu z'u Burundi. Uburundi na Canada ni bihugu bibiri bifise umusi umwe wo kwikukira. Mugabo Burundi bwariganzuye kuko igihugu cikukira ni igihugu kiba cavukiye mu buja. Uburundi nabwo ntibwavukiye mu buja. Uburundi bwari bufise kwikukira, hanyuma abadagi n'ababirigi barabitwaka. Babitwatse rero nta muntu numwe ashaka kuvuga ngo carikukiye igihugu, ahubwo igihugu cariganzuye. Turasubira rero, murakoze. Abo n'abandi mubona turiko turagenda tujana nabo. Abana bambwiye ko turiko turagenda nyene aho nyene kuri ile Pétrie. None bambwiye ko novuga nti kiriya gicu bavuga ko kigomba kumera nka castor n'igikoko cyo ngaha muri Canada. Naho rero heraba ubu naho turatonze, tugomba dufate inzira tugende kuri ya ile Pétrie. Ziriya nazo ni imodokari zamaze kuza, zatunze abantu benshi cyane, bamaze kuza kuraba ibirori bibera kuri ile Pétrie. Ubu tugomba tujabuke, ngomba kujabuka, ndajabutse. Abana ni imodokari zije, twe turiko turigira rero kuri ile Pétrie. Niyo turiko turaja aho urana ko bavuga ngo nta modokari nimwe yinjira inyuma ya saa moya y'ijoro, kandi saa moya yarenze. Turiko turagenda hiraba rero hariya. Ubu iyo turiko turaja ni hariya iyo turiko turaja abantu bari ari benshi, hanyuma turiko turamanukayo ku munsi mukuru. Turaza kuvayo mu kanya tugiye mu bindi birori ahantu baza guturitsa ibintu mengo ni nkoho, none duhava tujayo aho rero. Je ndiko ndabibabwira rero, nduyu ndaba ubone ntafatira Patrice rero. Turiko turabandanya ibicu by'uno munsi n'ubuyobe. Urumva umugore wanje nawe aje kumbwira ngo heraba ngo igicu ngo mengo ngo n'umuntu ngo ajyamye agaramye. Nguyo heraba ico gicu mvuga ngiki ndagikweze. Umengo hajya umushatsi, hanyuma n'ingohe n'izuru n'umunwa, nuvuga ngo n'agasakanwa. Uheje kubimbarira nguyo. Turiko turagenda twese heraba n'abazungu bose turi kumwe. Turiko turagenda rero ku munsi mukuru wo kwikukira kwa Canada n'umunsi mukuru wo kwiganzura ku Burundi. Turi kumwe kandi na Vadiro Patrice, abahungu banje ngabo bariko barirukanga baraba ivyatsi n'ibiki vyose. Heraba nk'uwo twari karigira turabandanya. Aha rero tugomba dutangure ya zinga ile Pétrie. Urabona ingene hameze nuku hariho naho kandi nukuvuga ayo mazi araza, hanyuma aha nukuvuga ryari zinga mugabo babwije kuhafatanya kugira ngo dushobore kuronka ahantu duca. Ahandi hoho hari hafatanye naho inyuma, hanyuma rero akacagira izinga. Mugabo akantu kagira izinga neza kari haje imbere, ndazaho kabereka iyo turiko turatera tuja kwizinga ryitwa Pétrie. Turi kumwe rero, umunsi mwiza. Kubera ko haba hari abantu benshi rero, hariho n'abagwara n'abagira gute. Nk'ubu urabona iyo rero rusehaba iraje, abona iratwaye irikiratsa n'amatara, ukuvuga urya umuntu ashaka ko ari umuntu agwaye, bagiye kumutunganiriza kubera hari abantu benshi cyane. Aha nibisanzwe kuri iri zinga Pétrie usanga hari abantu bakeya gose, ariko ugiye aho inama nshinga amateka ikorera kuri colline du parlement ho usanga hari abantu benshi cyane. Ugasanga hariho n'abasirikare, ugasanga hariho n'abapolisi, hariho rero n'ababwiriza kuvura abantu n'abaganga bose. Ya muntu nuwo bagiye gutunganiriza kubera usanga yagize ingorane. Icerekana rero ko hahandi ari kwizinga ryitwa Pétrie. Ubu turashitse rero aho novuga ko ari nko ku
kuko urabona harafatanye no kuvuga aha n'uruzi n'uruzi rumwe hanyuma rugafatanira no ngaha no kuvuga aya mazi ni rivière des Ottawa mugabo kubisanzwe yitwa le fleuve Saint-Laurent no kuvuga irigaburira hariya kure gose hariya kure gose niho no vuga hamara ukigabura rero aha aniho kuri rya zinga Pétrie aha ndiko ndakwereka no kuvuga hari amazi amwe aca ngaha akacaza hanyuma ayo mazi ari karaza rero akaca yinjirira ngaho aca yinjirira kuri bikono niho baje bayategurira ngaha amazi akinjirira ngaha hama yinjiriye ngaha rero akaca bwiriza kusasohokera ngaha naho akaca sohokera ngaha aha kuri iki kintu kugira ngo acarengana haje urabona ko ari karatemba hanyuma abantu bitungiye rero barafise n'amato baca bazana ngaha kugira ngo ibintu byose bigende neza aho nukuvuga si igikono kimwe cyonyene sikingoti cyonyene gitwara amazi haraba n'ibindi bikono urabona ngaha hari bibiri ikindi gikono ngikirya ikindi gikono ngico kiri ngaho kandi n'amazi urabona ko hariho n'umukuba hariho umukuba w'amazi biboneka ko ari amazi ari karagenda avuye hehe avuye aho haruguru kubera aho haruguru ni hehe nakubwiye ko tugiye kwizinga yitwa Pétrie iyo zinga Pétrie rikaba riri hafi yaho jewe mba mu gisagara ca Ottawa muri quartier yitwa Orléans turabandanya rero turabandanya na yindi ya modokari dusehaba nihangiriya iri kure turayishikira hariho n'ubundi bumodokari butwara abantu butwara abantu iyo bagize nk'ingorane urabona nk'uwo umuvyeyi yakuze hanyuma karamusuhukanye aca agenda aho rero turi kumwe ndabandanya ndabereka ibyo ngiye muno munsi kuri uno munsi wo kwikukira kwa Canada no kwiganzura ku Burundi. Ariho twashitse rero kuri ile Pétrie ngaha kuri rya zinga urabona ko batangiye no kuvuza umuziki ngabo bariko baravuza umuziki ngabo twashitse nyene niko turagenda aha rero hinge nkwereke rero yantuze amwe navuga ko ari zinga urabona ziriya nzu wari wigeze kuzibona ziriya nzu kure aho negereje niho yamazi aca urabona ngaha rero ucubandanya hariya ukabandanya hariya hose nk'ubu urabona hariya hariho ubwato buriko buraravya nubwo abapolisi baraba ko hano ibintu byose bimeze neza hama uruzi ruca rugenda hariya hirya hanyuma naho urabona bariko barakina hanyuma ugo ruzi kandi racana hariya novuga ngo ukundi kuboko kurundi ko novuga ngo ahandi uruzi ruca ni hariya hirya hari ubwato buriko buraca hariya hirya hanyuma rero ukacubona rero ngaha rero aha nabantu baje mu gisagara ca Orléans nibo bakunda kuza ngaha mugabo ariho nahandi hantu abandi bagiye narakaca bandanya raba bona bariko bararirimba nabantu bavuza umuziki nyene n'abavuzi b'ingoma barabatumira mugabo kubera ikiza ca coronavirus cyosanga abantu batadutumiye kubera ibikorwa ntibiratangura gukorwa neza mugabo turavuza ingoma bisanzwe ariko mugabo ntitwatumiwe muri no misi aho rero katubandanya turiko turabandanya aho ya ubu rero n'umukinyi rero nzanze ngaha Orléans rikarakina umupira neza urumve heraba rikaragira agapira neza niho turi twese wawe ndagukengurukiye gose urakaramba akagwira gahora ku ngoma n'abana banje ngabo ya aho rero turashitse kuri ile Pétrie nka kwa kundi nyene ubu turagiye hajya ugwa ruzi ngubwo hanyuma n'izuba rirarenze ubona izuba hariya rirarenze reka turagenda rero kuri uruzi ngaho ariho duhatwogera niho duhatwogera urumva rero turiko turagenda hariya kuraba uruzi kuraba ingene amazi atemba niho rero amazi atemba ava hariya akaca yigaburamwo kubiri hamwe hariya n'ahandi ngaha arico gituma ngaho ubona ari izinga
ni sawa rero ya aho aha rero urabona haraca n'amato nk'ubu urabona ubwato buriko buragenda n'abantu bariko baritemberera ngubwo buriko buragenda haraca amato manini manini urabona nk'ubwo buragiye buriko buragenda heraba nk'ubwo buriko buraduga nyene bugoma buduga nk'ubu urabona nk'ubwo bwato nabwo bushobora kuba ari n'ubw'abapolisi cyangwa ugasanga nibwo burimwo ibintu bimeze nk'ibikoho baza kurasa mw'ijoro urabona buragiye bwato ngo buriya buragiye buguma bugenda iyi mikuba ubona ngaha iraza guteye iba myinshi ni imikuba burya bwato buhejeje kuzana buriya buriko buragenda hariya imikuba buzanye iraza gushika no ngaha hariho n'ubundi buriko buragenda ngubu heraba hari amato atatu hariho ubwo bwirabura buriko burarengana ngubwo ni bubiri hariho ubu buri ngaha hariho n'ubu kandi hariho n'ubundi buri hirya gose urumva rero ubu n'ubwato ni mu mato rero aza guhava atera ibintu urabona nkaho ubandanije ukaraba hariya ahanye ndiko ndakwereka urabona ko ari ubwato bw'igipolisi nyene buriko buragerageza gutembera buraba bucungera umutekano ego niko biri rero turi kumwe uma ndababandanya ndababwira kandi urabona hasa neza cyane nukuvuga neza na neza rero aha turi uratanguye kwira urabona izuba ryarenze izuba heraba ryarenze hariya hanyuma abantu bariho umuziki nawo ugumuvuga heraba ubagomba bahindura indirimbo nabariko bararirimba heraba hanyuma abantu bariho ni benshi heraba bicaye baragandagaje heraba na hariya bwa bwato hari ubwato bwinshi cyane urabona nk'ubwo bwato buriko buragira heraba abantu bariko baratamba mugesera heraba ni benshi gose heraba benshi gose hama n'ivyo kurya biriho ngo barazana ibintu heraba ugomba kugura ibyo agura aragura abona abantu bariko baragura heraba abahungu banje nabo barushe heraba ivyo barimo barorereye gusa ko batera novuga ntiba byari bimeze nk'ibikoho heraba bariko baravuza umuziki rero ndani batawe kwatsa amatara kubera buriko burira gose ubu yamaze kuba saa 3 irenga yari karagomba kugira akantu zeye akantu kameze neza no nta kiriko nothing ubu rero si bya bindi ngo mushaka mutwenge canke mureke ubu ukunu kuri neza na neza rero itariki imwe y'ukwezi kwindwi mu 1837 niho Canada yikukira mugabo uburundi nabwo bwiganzuye ababirigi abahora babuganza itariki imwe y'ukwezi kwindwi 1962 muri ico gihe rero uburundi ntibwikukiye uburundi niho bwiganzura abahora babuganza ubu rero Canada yikukiye ico gihe nico gituma ubona ngaha abantu bariko barakora ibintu haje abantu benshi hera abantu bariko barataha nukuvuga uburundi na Canada bifise umunsi mukuru umwe itariki imwe y'ukwezi kwindwi ariko kwa Mukuru Room.
mushaka mutumeke canke mureke je ndiko ndajajura hariho umurundi yaje no muri Canada hama reko umunsi rero wa Canada ivyo bintu bica birakubita buno nyina cagwa yicaye aho hose no kubera ko yari yamenyereye ingwano yo mu Burundi yumva inkoho zivuga rero ni kuri ryabo aha rero ni kuri rya zinga rya Pétrie navuga niho tukiri n'ubu urabona burije ubu rero bariko bararasa bya binavuga ko barasa ibintu bimeze nk'inkoho ndabi mama we ndabira nta na kimwe gisa n'ikindi umve wow ndumviriza wow yo habona ni muzinga rero kandi ivyo rero barasa nivyo bihereza umunsi mukuru nk'ubu rero n'umunsi mukuru wa Canada kwikukira hanyuma uburi nabwo no kwiganzura kimwe kwezi yego urabona abantu bose banumye bose sinshaka kubafotora ndabikwereka ingene bameze kubera nino mwijoro ntiyabona ndabira ntihabona birakomeye
nabivuze ko urumva ivyo ni ibintu biheze umunsi mukuru, ni ukuvuga abantu bararyoherwa rwose babibonye, indabira mw'ijuru. Aha rero babirasira mu mazi hamwe nabereka bwa bwato. Ndabira barungikanije bitatu bine bitanu. Aha no mu Burundi turacari kuri rya zinga ryitwa ile Pétrie, izinga ryitwa ile Pétrie canke Pétrie Island, hafi yiwanje yaho mba i Orléans. Ndabira barungikanije birakomeye. Noneho heraba no ngazi harabona abantu urababone heraba babahungu banje nabo bariko bariyukanga, hari ivyo ntaberetse, mu byo ntaberetse ntaco. Sinabonye ucashitse. Iyo rero ni katamuti rero. Biranze imiti nuko ubunkeka urugamba rugiye gukomera, bagomba rugere reka bagomba baheze. Heraba nawe umve akaba kicaga hanambwa. barahejeje ariko barakoma amashyi, ariko barakoma amashyi. Ariko barakoma amashyi, ariko barakoma amashyi. Babahungu banje nabo ngabo tugomba tugende. Yivugira mu Cyongereza ntacyo heraba. Turi kumwe rero tuzobandanya ejo. Urabona rero nk'ivyo bitara rero nibiriko biratumurikira kubera kugira ngo dutahe, kubera rya zinga ryo kuri Pétrie nta matara ariyo, n'ahantu tugenda gusa tugiye kwitemberera, tugiye kwisasa kuri rwa ruzi navuga. None rero nk'ubu urabona ko ivyo bitara ari ukugira ngo
ivyo bitara ni ukugira ngo bitumurikire dushobore kugenda neza. Urabona aho ni kuri rwa ruzi, hanyuma aho naho kandi ni urabona ko ari rwa ruzi rugabura. Ubu naho turiko turitahira rero, turiko turagenda hera binyana abantu bariko baragenda baduga rero n'imodoka rusanga kumbure ari ya umutekano kugira ngo abantu bagende bameze neza. Turasubira kandi ndashaka kwandize kubabereka neza turiko turagira hari imbere. Ubu turavuye rero kuri rya zinga ryitwa Pétrie. Ariko ndakora ibintu bikora nk'ubizi. Go. Aho rero ubu tugomba tugende rero, muraheje kubona amafede artifice ibintu barasumye ngo niho. Ubu rero tugomba tugende rero, ubu ni Eri nawe umugore wanje nanje Patrice na Fatiro, ikirundi c'abarundi YouTube. Murakoze.